Mufundhisi Bishop Sitha a xikarhi ka hina malandza ya Xikwembu swa endleka van'wana nga n'wi vonangi mi ri kona amen ma xewetiwa hi vito ra Yesu Ndhavezita wa hina na malandza xikan'we na vaakatiko hi vito ra Yesu amen Hosi a yi hi pfune yi katekisa ni chuneleni yona mhani ya ni landzelela ya ni chavisa nyana mic leyi endlani ku mi ni chunela nyana yona loko yi ri kahle na loko yi nga ri kahle na yi twa ni tirha hi xona kerekeni amen ni lunghiseleni yona yi va kahle hi lava ku ya twa rito ra Xikwembu Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa mufundhisi wa hina va tirhile swinene halleluya ku za ni va byela leswi na swi tiva ku i i ti-engineer ta music letiya va swi kota amen un'wana ha a to tiyela mahlweni mara ni vona ti-engineer laya a hi pfuleni rito ra Xikwembu eka buku ya Geneza 50 hi ta hlaya verse 24 na 25 na 26 va kona va nga hi pfunaka hi ya Xitsonga hi vanhu va ku kongoma loko yi ri kona ya Xitsonga mi nga hi hlayela yona Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa mi lava ku cinca mic oh okay dankie praise the Lord a hi beleni Xikwembu xa hina mavoko mo ni sungula ni yi hlaya haleni loko ma ha lava buku ya kona 24 25 na 26 yona yi hlayeka hi ndlela leyi leyi ni nga na yona yi ri and Joseph said unto his brethren I die and God will suddenly visit you and bring you out of this land unto the land which he showed to Abraham, to Isaac, and Jacob. And Joseph took an oath of the children of Israel, saying, God will certainly visit you, and ye shall carry up my bones from hence. So Joseph died. Joseph died being 110 years old, and they embalmed him, and he was put into a coffin in Egypt. Hi hlayeleni yona hi Xitsonga. Ku na lava nga yi khoma hi Xitsonga. Okay. Haleluya. Amen. Kutani Yosefa a ku ka vamakwavo, Ndzi le kusuhi ni ku fa, kambe Xikwembu xi ta ta xi ta mi kutsula, xi mi humesa etikweni leri, xi mi yisa etikweni leri xi tshembiseke Abrahama na Isaka na Yakobo. Kutani Yosefa a ku ka vamakwavo, Tiboheni hi ku hlambanya leswaku loko Xikwembu xi mi kutsula xi mi humesa etikweni leri, mi ta teka marhambu ya mina mi famba na wona. Yosefa u lovile a ri na malembe ya 110, kutani vo tala va tota ntsumbu wa yena mira leyi nga ta sivela ku onhaka, va n'wi hlayisa ebokisini kwale Egipta. Khongelani Bishop Zitha. Praise the Lord. Amen. A hi beleni ku hlaya ka rito ra Xikwembu mavoko. Ni pfumeleleni eka siku ra namuntlha ni ri karhi ni khensa na ku xiximiwa ku chumayela eka ndhawu leyi swa kala ku va u hlawuriwa u chumayela ka ndhawu ya ku fana na leyi emutini wa Ndhavezita. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge, Profetela vutomi bya wena. A hi ngo profetela vutomi bya wena. Aleluya. Munhu un'wana na un'wana evuton'wini u fane a dyondza ku profetela vutomi bya yena. Loko mi fane mi ti profetela vutomi bya n'wina swi endla ku mi kota ku vula leswi mi lavaka swona evuton'wini. Se Josefa a ku ri un'wana loyi a nga kula a profeteli vutomi bya yena. U profetile a vona norho, a vona dyambu na n'weti swi n'wi khisamela, na tinyandza leto tala ta vamakwerhu wa yena swi n'wi khisamela. A ku ri vuprofeta, a ku ri norho, a ku ri xivono. Mara hi ndlela yeleyo voboti wa yena va n'wi jelazela va ku, A hi dlayeni hi mhaka ya ku u rhandziwa ngopfu. A rhungeriwe na nguvu ya yena kumbe khacu leyo saseka. Se lavan'wani va sungula ku n'wi jelazela va ku, A hi n'wi dlayeni. Mara Rhuvini a ku, Hi nga n'wi dlayi, a hi n'wi cheleni akheleni. Rhuvini a ri na makungu ya ku ta a ta humesa mani na? Josefa. Josefa loyi a nga sungula ku profetela vutomi bya yena. Se ni dyondza ku evuton'wini Xikwembu xi ta mi rhumela Rhuvini wa n'wina wa ku mi ponisa la mi fanelaka mi fa kona. Vanhu vo tala la a hi fanele hi fika rhu nge se fika mara Xikwembu xi rhumela Rhuvini a kota ku mi pfuna. Se loko Rhuvini a nyengeleta a ya kamba le kheleni a kuma ku Josefa a nga kona. Kasi va nyengeletini lavan'wani va n'wi xavisela va Ishmayele. Se a boheka ku ya kwihi? Atikweni ra Egipta. Ene a va nga swi tivi ku va Ishmayele i va ka vona. Ah. Vonani, Abrahama a teki vavasati vambirhi. Aleluya. Ku nga Hagari wa Muegipta na Sara. Se Hagari a fika a veleka Ishmayele. Loko ku va na Ishmayele, na Sara a bebula a kuma Isaka. Se vutomi byi ya mahlweni hi ndlela yeleyo. Aleluya. Se Isaka a veleka Jakobo. Se Jakobo a veleka Josefa. Se okay, kasi ku na rixaka rin'wana ra Ishmayele leri le ku kuleni. Se vanhu lavaya va rixaka ra Ishmayele hi vona va nga tlhela va ya xava mani? Josefa. Se ka ha ri muti wun'we mara a va nga ha tivani. Se kasi Josefa u profetile, wa tekiwa a ya tikweni ra Egipta. Loko a fika le, a fika kwele a hlula miringo yo hambana-hambana. Munhu loyi a profetelaka vutomi bya yena wa hlula. A nghena na le makhotsweni mara a huma. Se swi vula ku munhu loyi a profetelaka vutomi bya yena wa hlangana na makhotso kwala ku fambeni. Mara a mi nga feli ndzeni ka khotso rero, mi ta huma hikuva n'wina mi Josefa wa ku kota ku profetela na vutomi bya n'wina. Loko a huma wa tlakusiwa exitulwini, u profetile a profetela vutomi bya yena. Lavaya va nga tshama va n'wi xavisa va hlangana na ndlala, va ta va ta khisama emahlweni ka yena. A ku, Mi nga chavi, leswiya mi nga swi endla a mi a ku ri makungu ya Xikwembu ku xi ta kota ku ni fikisa la. Se vutomi bya vanhu lava profetelaka vutomi bya vona a byi olovi. Haleluya! Ene vanhu lava talaka ku profetela vutomi bya vona va tala ku zondhiwa hi vanhu, a va tali ku tsakeriwa. Mo ni mi byela ku ku rhandziwa ngopfu swi hlwerisa ku humelela ka n'wina, mara ku zondhiwa ngopfu swi endla ku mi hatla mi humelela. A va byeleni kwala mi ku ni zondheni ni ta hatla ni humelela evuton'wini. Haleluya! Loko mi rhandziwa ngopfu mi ta hlwela ku humelela, mara loko va mi zondha ngo va vulavula hi n'wina va mi solasola mi ta hatla ku boxeketa. Haleluya! Oh, va kona exikarhi ka hina na? Mi ta hatla mi boxeketa. n'wina. A ri kona Hana, a ri hava n'wana mutini. A ya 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 ya, a khavhariwe hi rirhandzu ra Elkana. Elkana e u nga vileli, mina rirhandzu leri ni nga na rona ri tlula khume wa vana. Oh, ri le henhla ngopfu. A ka a rhandziwa loko a nyikiwa, oh, loko Hana a nyikiwa 20 rand, yena a nyikiwa, sorry, loko Penina a nyikiwa 20 rand, Hana a nyikiwa 40 rand, ku a kombiwa ku wa rhandziwa. Aleluya. Se hi ndlela yeleyo swi n'wi khomeleta, mara Penina a jika ehala tlhelo, a sungula ku n'wi peperha a za a ya kerekeni, hi ku se a kombiwa rivengo, se a kombiwa mitshikelelo, a za a ya tikombelela n'wana loyi a nga wa yena, a kuma Samuwele. Se swi vula ku va ka hina ku vengiwa swi endla ku mi kota ku hatla mi humelela, swi endla ku mi hatla mi kota, mi kota ku hatla mi boxekela. Ene va ka hina loko mi ri muprofeta, hayayayaya, loko mi ri muprofeta wa vutomi bya n'wina, mi ta zondhiwa na hi va ka n'wina. Hayayaya, sa mfundhisi mi boxa swihuka, mi ta boxiwa, mi ta zondhiwa na hi va ka n'wina. Josefa u xavisiwe hi vabuti wa yena. Yesu u vambiwe hi Majuda ma ka vona. Ayayayaya, u vambiwe hi Majuda ma ka vona. Se a hi swi tiveni ku munhu loyi a nga na vuprofeta a nga tsakeriwi kahle. Munhu loyi a profetaka swa kahle hi vutomi bya yena, a profetani kwalano mi nga kona, profetani kwalano mi nga kona, profetani swa kahle vuton'wini bya n'wina. Swa kahle swi ta endleka. A hi tweni laha hi nga hlaya kona. Rito ra Xikwembu ri ri, Josefa a nga heti ku profeta. U profetela vutomi bya yena. U ri, Heyi, se ni le kusuhi na ku fa, mara ni kombela ku mi hlayisa marhambu ma mina, hi mhaka ya ku Xikwembu xi ta mi chucha la tikweni ra Egipta, mi ya aka tiko leri xi nga tshembisa rona, ku nga tiko ra le Kanana. Se ni kombela ku mi famba na marhambu ya mina ma hlayiseka, ni kombela ku sirha ra mina ri hlayiseka, sirha ra mina ri nga sali la vukhumbini, ri nga sali la vuhlongeni. Ni kombela ku mi rhwala na marhambu ya mina mi famba na wona, hi ku Xikwembu xi ta mi chucha. A na n'wina ha vula hi ri Xikwembu xi ta mi chucha. A mi nga tshami mi bohiwile, Jehovha u ta mi chucha kwala mi nga kona na mindyangu ya n'wina na vana va n'wina. Jehovha u ta mi chucha. Ni ri a mi chuchi Jehovha, n'wina mi nga tirhi ku tirhani. A mi chuchi Jehovha, n'wina mi vabyaku holani. A mi chuchi Jehovha, a swi mi fambeli kahle. Haleluya! Ayayayayayaya, i nkarhi wa ku mi profetela vutomi bya n'wina, mi langusana na mavabyi. Mi ku, Mina ni nga fambi, ku famba wena. Ayayayaya, wena mavabyi, mina ni fambi, ku famba wena. Wena mukhuhlwani, mina ni fambi, ku famba wena. Wena vusiwana, mina u nge ni fambisi ka vutomi lebyi, ku famba wena. Wena mitshikelelo, mina ni fambi, ku famba wena. A hi ngo ku famba wena, Ku famba a hi ngo hina ha sala. Hina ha sala. Profetani, mi profetela vutomi bya n'wina. Tinaveleleni swa kahle evuton'wini bya n'wina. Profetani swa kahle, mi vulavulela swa kahle, mi muprofeta wa n'wina n'winyi. Swa kahle swi ya ku endlekeni. Aleluya! Ezekiele u kopiwa marhambu lamo oma, wa vutisiwa ku, Heyi n'wana wa munhu, xana marhambu lawa ma nga tlhela ma hanya nakambe na? Mara u ri yini? U ri, Ku tiva wena Hosi. Oh, hi fanele hi fika aka vutomi laha hi fikaka hi ngo, Ku tiva wena Hosi. Se a byeriwa ku profeta, a profeta, marhambu ma hlangana. A byeriwa ku u nga yimi, profeta u ya mahlweni, a profeta ma mila nyama. A byeriwa ku hey, profeta u ya mahlweni, a profeta se ku vona. vonaka mitsumbu ya vanhu. A byeriwa ku huwelela moya wa vutomi wu nghena endzeni ka mitsumbu yeleyo. A huwelela moya wa vutomi wu nghena, yi ri ndhawu liya a vona marhambu mo oma, a vona vuthu ra masocha, a kuma ku se ku na mavuthu ya masocha ma kona. Ayayayayaya, ni vona mavuthu ya masocha lawa ma telaka ku mi pfuna ku lwa nyimpi ya n'wina, ku sirhelela leswi nga swa n'wina aka vuprofeta bya n'wina. Hi famba swin'we vanhu va ka hina na? Va kona vanhu exikarhi ka hina na? Se ni lava ku ya ku heteni. Twanani mhaka leyiwani va ka hina. Josefa i munhu loyi a kotaka na ku hlayisa. Ah, munhu loyi a profetelaka vutomi bya yena u kota na ku hlayisa. U hlayisa swakudya tikweni ra Egipta ku ri na ndlala, tiko ri hanya. A hlayisa va ka hina, a hlayisa na vamakwerhu wa yena, a hlayisa na vatswari va yena. Josefa wa hlayisa. Oh, ku ri na ndlala, ndlala yi nghena ne le Kanana, laha ku khulukaka tswamba na vulombe. Mara hi ku Josefa a hlayisile swakudya leswi pfuna tiko ra Egipta, swi pfuna na tiko ra le Kanana. Aleluya! Se va ka munhu loyi a nga na vuprofeta, loyi a profetelaka vutomi bya yena, u kota no hlayisa. Ayaya, u kota no hlayisa ndyangu wa yena, u kota no hlayisa vana va yena, u kota na ku hlayisa evuton'wini. Josefa loyi a xiyimo xi bihile hi ku a ku ri muprofeta wa matimba loyi a profetela vutomi bya yena, a bebula n'wana, a n'wi thya ku n'wana loyi i Manase, hileswaku ku rivala maxangu. Mi ta rivala maxangu siku rin'wanyana. A bebula un'wana a ku loyi i Efrayimi, hileswaku ku fruitful, hi lero ku andza, to be fruitful, na andza. Xikwembu xi le ku ni andziseni atikweni ra vamatiko. Yes. Se Joseph i munhu loyi a kotaka ku hlayisa, ene Joseph wa hlangana na swiyimo swa ku hambanahambana. Hina vo Josefa lava ni nga va hlayaka kumbexani vo fika vanharhu. Wo sungula Josefa hi yoloye hi chumayelaka hi yena, loyi a va n'wi vitanaka hi Josefa N'wamilorho. Ku na Josefa loyi a vitaniwaka i muvatli, ku nga tata wa Yesu. Ku na Josefa loyi a vitaniwa Josefa wa Alimatiya. Aleluya! Se a hi languseni la. Josefa loyi ni vulavuli hi yena, ku va hlayisa, u hlayisi swakudya atikweni ra Egipta. A hi yeni ka Josefa lowa muvatli. Ku humelela yini hi Josefa wa muvatli? U tshembisi Mariya ayayayayaya ku u lava ku n'wi teka. Mara loko a tshembisi Mariya ku u lava ku n'wi teka, loko ri xa siku rin'wana o kuma ku Mariya u languserile. Ah, mina lavakulu va ni twile. Va kuma ku u languseri n'wana. Se a hlamala, u langusela njhani n'wana? Mina ni nge se n'wi teka ni ya ni ya tshama na yena. Yi ri a pulana ku n'wi tshikela exihundleni. A ku ni la ku n'wi he vanhu va swi kota ku tshika munhu va n'wi tshikela xihundleni. Ah, va ku tshika simultaneously. Ah, u u ku hlekelela. Ya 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 ya. Hi famba swin'we va ka hina. Se loko a tlele na vusiku hi ku Josefa swi kumbe ku munhu loyi a kotaka ku profetela vutomi bya yena u fane a kota no hlayisa ntsumi yi ya ka yena yi fika yi ku leswi u nga swi vona i matimba ya mali yo kwetsima ti tekeli Mariya a va nsati wa yena wa wena. Se a hi tweni se Josefa la a fane a hlayisa ndzhwalo wo ka wu nga ri wa yena. Ah, vanhu a va ni twangi la. Ayayaya, a fane a hlayisa ndzhwalo wo ka wu nga ri wa yena. Xikwembu xi ku hlayisa na yena ene u nga n'wi khumbi n'wana a za a velekiwa. N'wana loyi i mani? A ku vulavuriwa hi Yesu Kreste. Se a boheka ku hlayisa na vafana kumbe majaha ma le tikweni a ma swi tiva ku Mariya u tshembisiwile. U twanana na Josefa, kasi Josefa o va ku hlayiseni ka swilo swo ka swi nga ri swa yena swa moya lowo kwetsima, hi mhaka ya ku vanhu lava profetelaka vutomi bya vona va kota profeta na ku hlayisa. Se munhu loyi a kotaka ku profetela vutomi bya yena wa swi kota ku hlayisa na vana vo ka va nga va yena. Loko u teka munhu u n'wi kuma a ri na n'wana kumbe vana vambirhi, ku komba ku wena wa swi kota ku profetela vutomi bya wena. Hlayisa na vana lavaya u nga va kuma va ri na yena, u hlayisa na mhani wa kona. Ku kokiwa rhanga na vana va rona, hambi ni vulavuli swona kwalaya. Ayayaya, ku kokiwa rhanga na yini? Se u fane u hlayisa Josefa kumbe munhu loyi a profetelaka vutomi bya yena, wa hlayisa na leswi nga riki swa yena. Va languseni kwalamu ku n'wina ma swi kota ku hlayisa leswi nga riki swa n'wina na? Ah, ma swi kota ku hlayisa leswi nga riki swa n'wina? Va byeleni ku mi nga karhali ku hlayisa, Xikwembu xi ta mi katekisa. Mara vo papa ha swi kota, ha vo papa ha swi kota ku hlayisa leswi nga riki swa hina. Amen. Ayaya, ha swi kota swinene se a hi hlayiseni. Xikwembu loko xi hi nyiki matimba ya ku hlayisa, a hi hlayiseni hi ya emahlweni. Se Josefa un'wanyana, twanani, Josefa un'wanyana i Josefa wa Arimatiya. Se Josefa loyi position ya n'wina ya namuntlha loko mo va kun'wana laha yi nga mi karhata yi right. Yi ka yi right. Okay, okay. Se twanani, Josefa un'wanyana i Josefa wa Arimatiya, a hi ngo Josefa wa Arimatiya. Se Josefa loyi Yesu wa vambiwa exihambanweni. Loko a vambiwa exihambanweni va tsutsuma vadyondzisiwa na lavo tala va tsutsuma, mara yena a ya aka Pilato a ya kombela ntsumbu wa Yesu. A ku ni kombela ntsumbu wa Yesu, ni lava ku ya wu hlayisa. Ah, ni lava ku ya wu lahla. Yi ri a ri na sirha leri a ri endlini na ribye ro saseka. Hi voni ribye rin'wana ro saseka ku nga ri khale sweswi kwala hi sukaka kona, a leri ra xiyimo xa le henhla, a ku ku tirhiwini laya. Se a ku hi leri sirha ra mina leri ni lava ku ku lahliwa mina, a endlela yena, because the Bible says Josefa wa Arimathea was a businessman. A ku ri n'wamabindzu, se a ti endleli ribye leri nga kovotliwa ku a ta kota ku lahliwa ka a ta kota ku lahleriwa kona. Aleluya! Van'wana loko hi endla maribye makulukumba, hi lahla varhandziwa va hina kahle, hi sasekisa hi vekela na switechu, wo twa ku a va heta mali, a vo heta mali, a va rhandza munhu wa vona, va lava ku munhu wa vona a etlela hi ku rhula. Haleluya! Va byele kwalamu ku a hi tongi, a hi bombi, hi sasekisa swilo swa munhu wa hina. Haleluya! Hi famba swin'we na. Haleluya! Se loko a ri endlile sirha leriya, a swi vona ku a na ha fiti ku lahliwa ka rona. Hikuva Josefa va swi kota ku hlayisa, a ku swa antswa ku hlayisiwa ntsumbu wa Yesu la. Hi laha Yesu a nga lahliwa kona. Lava yaka etindhawini ta vo Israyele va ha kombiwa sirha leriya ri kona, va ku, Yesu a lahlula, a ku se lahliwa munhu un'wanyani na namuntlha. Se loko mo langutisa mi ta swi vona ku vo Josefa va swi kota ku hlayisa. Haleluya! Va swi kota ku hlayisa la xiyimo xi nga biha kona, va swi kota ku hlayisa. Profetelani vutomi bya n'wina. Profetelani vutomi bya n'wina. Maxelo ma nga ri kahle, profetelani vutomi bya n'wina. Miri wa n'wina wu ri na ti-pain, profetelani vutomi bya n'wina. Ndyangu wa n'wina wu hangalakile, profetelani vutomi bya n'wina. Swa ntirho swi nga ri ku fambeni kahle, profetelani vutomi bya n'wina. Profetani, hi profetela na tiko ra hina ri ya va leswi hi lavaka swona swa kahle. Hi profeta, hi profetela na vana va hina va vantshwa ku Xikwembu a xi va nyiki malembe mo tala, va va vanhu lava nga ta yimela tiko. Ku laveka vanhu lava nga ta yima va profeta. Loko n'wina mi ku mi profeta mi ri lahaya, mina ni profeta ni ri lahaya, lava va profeta va ri lahaya, swa kahle swi to endleka. Masingita mo to endleka. Hi ta sungula ku boxeketa. Tiko ra hina ri ta sungula ku hluvuka, ri ya ri tlakuka. A hi ngo ri ta tlakuka tiko ra hina, a hi ngo ri ta hluvuka tiko ra hina. Swi nga ri ku oloveni, ra hluvuka. Haleluya! hluvuka ka mhaka ya dyondzo, ha hluvuka ka mhaka ya mitirho, ha hluvuka ka leswinene. Profetani, profetani. Van'wani loko na ha lava ku ya khongela mi thuna mavito ma mi landzelela. Sorry loko ku ri ku mi kona xikarhi ka hina ma no nyika xikombiso va ku thiko hi wehe hluphekani va ka yini kun'wana na kun'wana la mi fambaka kona va ta fanisa vusiwana hi n'wina mi ta va mi ri ku hluphekeni ku lava munhu loyi a nga ta yima a profetela a ku xikwembu wa nga ni cinca vito leri ni lava swa swa kahle se hi mina fumani mina hi mina humelelani mi mi ri n'wexe swa kahle swi ku endlekeni loko va ku hi n'wina zondhani mi ta zondhiwa na hi valungu laha mi nghenaka kona a mi tsakeriwi hi mhaka ya vito ntsena vito se swi na nkoka ngopfu ku xikwembu xi nghenelela wun'wana a thyiwi ku hi yena jabez hileswaku maxangu ti-pain ku tikeriwa ti-problem mitshikelelo se lavan'wana va humelela yena a sala a nga ri ku humeleleni a a ya swi vona ku i vito a ya mahlweni ka xikwembu a ku he xikwembu ndlandlamuxa mindzilikano ya mina ni ndlandlamuxi xikwembu cinca vito leri susa ti-pain endzeni ka mina xikwembu yi ri xi twa xikhongelo xa yena swa kahle swi sungula ku endleka profetani mi wu lavisa ku yini ndyangu wa n'wina mi yi lavisa ku yini kereke ya n'wina mi va lavisa ku yini vana va n'wina profetani swin'wana swo lava ku mi profeta kasi swin'wana loko mi ku mi profeta swo lava ku mi tihlohlotela hi n'wexe mi nga yimeli van'wana va ta mi hlohlotela tihlohloteleni hi n'wexe mhani un'wana u vabya 12 years hinkwayo yi ri a fambi tin'anga ta xitima na ta xilungu a famba vafundhisi a famba ma vaprofeta a famba madokodela ya ku hambanahambana yi ri a sala a ri penniless a nga ha ri hava na mali mara a twa ku yesu u le ku hundzeni a ti hlohlotela mfundhisi wa mina Yes. a ku loko no kota ene la a famba kona yesu a va rhendzeriwile hi vadyondzisiwa va yena vo petro a va nga lavi munhu a tshinela kusuhi na yesu mara mhani luya a ku loko no kota ku ya khumba makumu ya nkuvu ya yena mavabyi lawa ma ta famba a ku tsena loko no khumba makumu ya nkuvu ya yena ni ta hola a hi fambeni swin'we yi ri a nkunkumela a manyukuta vulani mi ngo ni ta manyukuta vulani mi ku ni ta manyukuta ni za ni humelela yi ri a manyukuta loko a fika a khumba makumu ya nkuvu ya yesu ku khumba makumu ntsena yi ri mavabyi ma yima a hola u yo tihlohlotela hi yexe Loko a hola, Yesu a sungula ku rhalarhala a ya hala na hala. Se vadyondzisiwa va hlamala. Se Yesu a ku, E-e, ku na un'wana a nga ni khumba. Se vadyondzisiwa va ku, U khumbiwe hi mani? Hi ku na hina hi le ku ku khumba-khumbeni. Va vula va ka va n'wi khumba, na hina ha ku khumba-khumba. Hi ta ku u khumbiwe hi mani? Hikuva vanhu va tele laha. A ku, Hayi. Ku na un'wana a nga ni khumba. Se swi vula ku a ku ri na matimba man'wana ma nga suka ka yena ma nghena ka mhani luya ma horisa mhani luya. Aleluya! Se kun'wanyana hi yimela ku Xikwembu xi hi khumba kasi na xo xi yimeli ku hi xi khumba. Ayayayayayay! Mi yimeli ku Xikwembu xi vula swin'wana vuton'wini bya n'wina kasi na Xikwembu xi yimeli n'wina ku mi vula swin'wana emahlweni ka xona. Se i nkarhi wa ku hi khumba Xikwembu hi mahanyelo ma hina, hi khumba Xikwembu hi ku endla leswinene. Yesu u ri ka vadyondzisiwa va yena, Ni tini ni ri na ndlala, ni tini ni ri na torha, ni tini ni ri hava ndhawu yo tlela, ni tini ni ri hava swiambalo, mi ni nyika swiambalo, mi ni nyika swakudya, ni ri na torha, mi ni nyika mati yo nwa, mi ni nyika ndhawu yo tlela, Ni tini ri hava kumba, mi ni nyika mikumba ni fininkela. Ha, mi ni pfuni ngopfu. Se vadyondzisiwa va ri ka Yesu, U ti hi nkarhi muni emakaya ma hina? A hi se tshama hi ku vona. Se Yesu a ku, Lavaya mi nga tshama mi va endlela a mi endlela mina ha ya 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 leswiya mi nga tshama mi ya khoma service eka ndhavezita loko ku pfuriwa ribye a mi endlela mina leswiya mi nga tshama mi pfuna lavaya a mi pfuna mina se hi endlela Jesu a hi ngo leswi ni swi endlaka ni endlela Jesu a hi ngo ni endlela Jesu a hi ngo loko ni nyikela ni endlela Jesu loko ni pfuna vanhu ni endlela Jesu loko ni khoma vanhu van'wana kahle ni endlela Jesu a hi ngo ni endlela Jesu halleluya hi swi endlela Xikwembu xa hina profetani mi profetela vutomi bya n'wina mi vona ku lembe leri taku vutomi byi ta va byi nga cincangi na byi ta va byi cincile byi ta va byi cincile halleluya problem leyi nga kona loko hi vona swihotlobila swa vutomi hi ri swi hi langusa swi swi hi vona hi fana na switsotso a mi xitsotso n'wi va byele kwalano ku a mi xitsotso n'wi va byele hi xilungu mi ku you are fearful and wonderful made va byeleni hi xilungu You are fearful and wonderful inge se ni tikisela vanhu la mi ngo you are fearfully and wonderful made You are fearful and wonderful made. Loko ku ri ku a mi ti tivi ku hi n'wi mani, famba mi ya hlaya Geneza chapter 1 mi hlaya verse 26. Mi ta titwa ku n'wina a mo va ximunhwani nje. Amen. Loko ni yimi la, a ni fani na n'wina, ku na leswi Xikwembu xi nga ni nyika swona. Na n'wina ku na leswi Xikwembu xi nga mi nyika swona, leswi mina ni nga riki na swona. Na mina ni na swin'wana leswi n'wina mi nga riki na swona. Se mina n'wi loko ho hanya kahle, vutomi byi to kota ku famba kahle hi ku ha dingana la evuton'wini. Hi endla yini? Ha dingana. Heyi, rito ra Xikwembu ri ri munhu wa tlela a ri xifumi, a pfuka rini? N'wi mi ni tsakisa hi ku Bibele mahlaya. Munhu wa tlela a fumini, a pfuka a ri xisiwana. Se ya balansa yi ri munhu wa tlela a ri xisiwana, a la ya ni tsakisa se la. Wa tlela a ri xisiwana, mara a pfuka a ri xifumi. Ntonga ku ingaku ni nga tlela ni pfuka ni ri xifumi. Va ka yena, rito ra Xikwembu ra tirha. Amen. Un'wana a kerekeni u nyika xikombiso la. Mfundhisi a va fanele ku endliwa project ya ku kumaka makiwa kereke na hinkwaswo. Se va ku ni ta kombela van'wamabindzu va sala hi ta nyikela 10000 ku ya henhla hi lava vanhu lava nga ta nyikela 10000 ku ya henhla hi lava ku pfuxa business kumbe hi lava ku aka muako swi hatla swi endla ti-project ta hina ti famba kahle se va ku hi ta nyikela 10 20 30 40 na lava nga na 50000 se hi kombela mi sala loko kereke yi huma ko sala na xikhebudani xin'wanyana kwalaho xo gogojela nhonga se mfundhisi e xo kota kokwani laya se mfundhisi va yaku va yaku a mi xi twi kahle xitiviso na mi salela yini la ku sala vanhu lava nga ta humesa mali ya kahle n'wina mali ya mudende yi ta endla yini se xikhegula xi ku mfundhisi ni mi twi kahle nuna wa mina a tirha khale ene u lovi khale se ku humi timali ta ha ku huma se loko mi tivisa mhaka leyi ni ti byeli ku ni fanele ni nyikela 100 000 se mfundhisi loko va famba se va tiphijaphija se a va nga xi hleketelelangi xikhegudani ku xi nga humesa mali yo tala ku tlula na vanhu lava ngo i ti-businessman na ti-business woman se mi nga tekeli munhu hansi munhu yoloye mi n'wi tekelaka hansi hi ya nga ta mi pfuna siku rin'wanyana hundzuluxani voko ra n'wina mi ri langusa ma ri vona voko ra n'wina ma ri mambirhi a ni mina ni khomi mayiki laha se sweswo mi swi vonaka hi loko ma ha ri ku hluphekeni hi loko ma ha solasoliwa hi vanhu hi loko vanhu va mi tseketsela hi loko vanhu va mi vula xisiwana tikweni va ku u hava nchumu hi loko va vula hinkwaswo mara hundzuluxani mi langusa la ko basa swi ta mi basela siku rin'wanyana swi ta mi sasekela siku rin'wanyana swi swi ta va kahle na swa n'wina siku rin'wanyana aleluya se kwalano hi loko se mi vona ku humelela ka n'wina vuprofeta lebyi mi nga byi endla se byi humelerini swa kahle swi ku swi endleka swi kota ku famba kahle evuton'wini bya n'wina tivukareni n'wina kwalano. Mi tata mi ta vukariwa hi mani loko ma ha yime vanhu a ro hela lembe mi tshama vukariwa hi mani ti vukareni mi ngo nga vileli hey tibambeteleni n'wina kwala mi ngo nga vileli vuprofeta bya wena byi ta humelela xikwembu xa byi katekisa namuntlha xi tiyisisi hi nandza wa xona ku ni va muprofeta wa vutomi bya mina ni profetela ku humelela ni profetela ku horisiwa swi ni fambela kahle na dirayivha mina ni tshama ndlwini ya kahle ni hola kahle business ra mina ra humelela vana va mina va humelela swa ni sasekela laha ni nghenaka kona na tsakeriwa laha ni nghenaka kona ni kuma favor u nga vileli hlayiseka ku ya mahlweni a hi ngo amen. A nga vulavulanga nandza wa hosi ku loko ku tekiwa na marhambu ya munhu ma hlayiseka twanani marhambu lawa loko hi pela va tshunxiwa etikweni ra Egypt va ku hey hi nga rivali Josefa u hi lerisile ku hi nga siyi marhambu ma yena va teka marhambu lawaya ene a ku ri marhambu lawa ma nga na tsumbu hi ku yi ri a va n'wi toti mimirhi ya ku miri wa yena wu nga boli va n'wi veka ebokisini se loko va ya Kanana a va ri na ntirho a ku nga ri ntirho wa ku rhwala areka ya ntwanano ntsena ya Xikwembu na bokisi ra mani ra ra Josefa va rhwala va famba na rona etikweni ra Kanana ri fika ri lahliwa lahaya tikweni leriya. Loko va suka Egypt a va ri 600,000. Ma swi tiva ku Kanana ku hi ku ya fika vanhu vangani? Ku hi ku ya fika 2 wa vanhu ntsena. Kalebe na Joshua. Ma swi twisisa? Na vantshwa lava nga bebuleriwa emananga. Se va nghena Kanana mara mhaka yikulukumba va fikini a Kanana. Joshua swi vula ku Jesus i rito ra Xiheveru swi vula Yesu. Kalebe swi vula ku dog, swi vula ku mbyana. Se swi vula ku Yesu u ngheni na mbyana a Kanana. Ayayayayayayaya. Hehe. Mi ngo ni ta nghena Kanana na mina. Hambi va ni tekela hansi ni ta nghena. Na vo Kalebe va nghenini atikweni ra Kanana. Se n'wina mi tiva ku metse i vanhu vangani va nga sala la ndleleni? Ku hava munhu la xikarhi ka hina la loyi a nga tshama a rila nkosi kumbe ku lahla ku fana na Kalebe na Joshua. Ma vona, out of 600,000 mo ni yi calculator leyi. Ah, i yini? Eh. 598. Eh, nine, eh, ya, good. Swi vula ku 500 and hi swona hayi e-e a ni 600 a ku ri 600,000 hi minus a 2 eh se ku ta sala yini aha ni twa yin'wana la se aha 598,000 se vanhu va 598,000 va lahliwe hi Kalebe na Joshua va ka va witnessa mikosi ya vona na masirha ma vona na maribye ma vona va languseni kwalaho mi nga mi se hlangana na swiyimo ku fana na Kalebe na Joshua n'wina ma yi twa nhlayo yeleyo leyi a va ya kona ku hi ku ya fika vona va ri va two na mfundhisi Muxe a va fikangi ku hi ku ya fika two ntsena loko ku fika 2 Joshua loko se a tirhini se va ri Kanana se va kuletelini na vatswari va yena a va fanele va va khongotela hikuva vatswari va vona va fambeterini a teka ribye ra xitsundzuxo a ri veka ehansi ka kuhlu a ku namuntlha hlambanyani ku Xikwembu lexi mi ta xi tirhela hi ta va hi ri karhi hi tsala la ribyeni ri ta va ribye ra xitsundzuxo ku vekiwa ribye ra xitsundzuxo ehansi ka kuhlu se a ku ha tsala mi ri yini mi ta xi tirhela va ku ha hi ta xi tirhela a ku no loko mi nga xi tirheli xikwembu lexi mina na ndyangu wa mina hi ta tirhela Yehovha mina na ndyangu. Wanga hi ta tihanyela hi xikhongelo mina na ndyangu wanga hi ta tihanyela xikhongelo mina na ndyangu wanga hi ta tihanyela hi xikhongelo hina hi ta tihanyela hi ta tihanyela oh hi ta tihanyela hi ta tihanyelo ntwa va laha ndyangwini va ku Xikhongelo. hina na ndyangu wanga Hanyela hi ta tihanyela a va ri tivi vanhu risimu leri hi ta tihanyela hi xikhongelo Amen. ku tsariwa ribye ri vekiwa a ku loko mo jika ribye leri ri ta mi kaneta hi ku hi tsali malembe hi tsala na leswi mi nga swi hlambanya hi tsala hinkwaswo ri ta va ribye ra xitsundzuxo a ku mina ni tirhile a ku ni kolota mani xikarhi ka n'wina va ku a wu koloti munhu a ku ni dyoheli mani va ku a wu dyohelangi munhu a ku mina wa mina ntirho ni tirhile se loko a lava ku rithayara Joshua mfundhisi Zita bishop wa mina loko a lava ku rithayara Xikwembu xi ya ka yena xi ri ku na ndhawu yin'wana a wu yi tekangi u si u lwi nyimpi u teketela tindhawu mara ku na titshava ta vo Lebanon a wu se ti teka famba a lwa nyimpi a lwa nyimpi a ri mukhalabya mara nyimpi leyi se a nga ha lweli ku swi pfuna yena a lwela switukulwana swa yena na switukulunduwa swa yena ku swi ta kota ku sala kahle vokokwani maka ma hi lwela tinyimpi ke mi ta hi siyela ndzhaka ka ndzhaka a ma ha lweli n'wina ku lwa nyimpi ya ku ku sala ndzhaka a hi yimeni hi milenge ya hina hi ku titsongohata praise the lord praise the lord a hi pfaleni mahlo ya hina kwala hi nga kona xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra matimba ra yesu hi ri kwala ndyangwini teka ndzhawu xikwembu timembara kumbe swirho swa ndyangu lowu swi ya mahlweni swi profeta leswinene swa matimba ku ya emahlweni va profetela na tiko leri leswi va ri lavisaka swona ri hanya ri ndlandlamuka ri ya ri kula na hina hinkwerhu hina hi nga la xikwembu hi nga twa rito leri ehansi ka umbrella leyi ya siku ra namuntlha ya toto lowu wu nga kona laha hi pfuni hi profetela swa vutomi bya hina hi karhele ku famba hi hetina timali a ku lunghangi nchumu i nkarhi wa ku u hi pfuna hi tivulavulela swa kahle hi ri tindlwini ta hina hi ri makaya ma hina wena u humelerisa vuprofeta wena Jehovha mavandla u nga pfuna ku Josefa milorho ya yena yi humelela na vuprofeta byo hetelela bya marhambu ma yena na byona byi humelela hosi ya mina u ta hi kotisa hi matimba ma lo kwetsima hi vulavula vutomi ku hlayiseka ku biyeleriwa horisana lava vabyaku exikarhi ka hina u va nyika matimba lamantshwa hi vito ra Yesu mavito lawa a ma va khomeleta ma cinci la ximoyeni va sungula ku humelela va sungula ku boxeketa swi va fambela kahle u ngetela na malembe ya ku hanya u te makungu ya wena a hi ku hi vangela makhombo hi ku hi katekisa na ku hi komba vumundzuku lebyinene ha khongela hi vito ra Yesu Kreste a swi endleki ha katekisa ku ya emahlweni Jehovha mavandla loko ka ha pfuriwe ribye ka siku ra namuntlha laha ka Ndhavezita ribye ra xitsundzuxo a ri tsundzuxi na rixaka leri ha taku hi matimba ya malo kwetsima ha ku tshemba Xikwembu xa hina namuntlha ni mundzuku ni hi la ku nga heriki in Jesus name Xikwembu hi basisa na vandyangu hinkwawo va basisiwa tinhundzu hinkwato ta basisiwa ta kwetsimisiwa u te hina hi basisiwile hi rito leri hi ri tweke se rito leri a ri kwetsimisi a ri basisi a ri ndlandlamuxi hi matimba ya malo kwetsima ha ku tshemba amen katekani hi vito ra Yesu Haleluya a hi bele rito ra Xikwembu mavoko haleluya ya swi lava ku profetela haleluya loko mi vona vanhu va humelerile vanhu va ri na swa kahle swi suka la milon'wini ya vona haleluya Munhu u vuriwa u kuma ku lulama hi ku pfumela hi mbilu ya yena. U kuma ku ponisiwa hi ku vula hi nomo wa yena. Haleluya. Matimba ya ku profetela hi lamakulu ngopfu. Vanhu va lava nga kona namuntlha hikwalaho ka milomo ya vona. Haleluya. Nomo wa n'wina hi wona wu nga mi veka ka xiyimo lexi mi nga ka xona namuntlha. Loko mo cinca ku vulavula hi vutomi bya n'wina, mi cinca ku vulavula hi vana va n'wina, swi ta cinca swilo. Haleluya. A hi bele Xikwembu xa hina mavoko, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Hi ya mahlweni na program, hi khensile rito ra Xikwembu mfundhisi. A hi beleni mfundhisi mavoko, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se hi ya mahlweni na program ya hina, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se hi ta teka hi 33 wa vanhu, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Lava ni nga ta va vitana va ta ta va ta yima kun'wana kwalawani, Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Se sweswiwani hi ta ya ka rito hi vamakwavo ku nga tatana Wilson Xivambu. Hi ya ka rito hi vana Mhlava Xivambu. Hi ya ka rito hi vatukulu Samson Mapindani na Hlulani. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Loko va ha hi tekela risimu halaya va ta va kha va tshinela haleni va ta siyerisana.